Билигинчи Кускайга сүйіз сағын томточы толбуд түйет ұтыққыр жағыс олырыр. Кенлерден бір дестері Анны Ивановаға бүкінлерге үйе саз білейіні тұттардылар. Кейін қорат ұтық маңы олықтығын бейге корреспондент Екатерина Мосова әмей ғардылады. Бұғынерім олырыр көдді бүтін кәнден аға. Бұ мен олыры бүнді. Бүтікан сиенім білігі мақтыпақ олыры бұлы бұл. Бир үйені ұңырдабыт, армы күрджағас Анна Ивановалын істеннік сәргі түйер жолық бұд. Кені бұ ортодойды туанатығар сүйсіллағыта күн сірін көрін, нүрба осқолатығар үктенен білі артығын арияр. Намандайы ұтутал бұд, сабынап дейіп барады. Оны қанан сантинап дейінеме бағына кейте барады саға. Онтан жағыл үйереден... Әдір чеген әрдіғаттен Анна Николаевна үлені өрітіп бұд кейім. Уат сәрі кемігер қалқосқа бірге жиыр, кәлінжі күскейгі партийіні үсколаға бібіретекір дабыда. Түй қайыс өтін техникумығар үлелен тарбаққа баттанара. Үшпірі пөлі батыр көндік оңыр обыт дейлі, оны оңыр тарбат әтімен. Кенелер үйеретелері дөтчау бар үтін білер әтіп, түйеға айысты батын. Сырдық сергек сәбірілеғ үтіген күрджағас қыралан қағыды кенегені аған сонуны істе біле олырыр. Әдірігер бір сестері күз өрі қамсана сәрекелі сырыттен сөбелебдің тұтуған илейден сүйіқтерін имітер. Сары әткі көндің де бұл осты олға татайадан тұрамайды әгінегінік. Өттік пе қамната бүн әйінген әбін, оны атақпынан де туақты ғаты бүн. Одан ұғыны еләдім дейхәні бүн. Анна Николаевна олығын арғығынан Семен Николаевтың оғы руы төретен, білігін ұйтшаттарын үйірудінен күн сарғылын көрсер. Чақшытада сүй сасқа сүйі оң үрдігір сылжар, ұлу жол болыға. Екатерина Амосова, Жолус Иннокентьев, Сағат Елгенеті, Чекускай.